Амар сайн, хүндэтэ харагшад, үнгэрһэн долоон хоногой гол һонинуудтай танилсуулхамнай. Студи соо Даша Шархунаев. Мүнөөдэрэй дамжуулгада. Это, в первую очередь, обмен опытом, это привлечение дополнительных партнёров, это начало новых дел, поиск новых проектов. Майн 21-һээ 23 болотор манай ниислэл ехэ удха шанартай хуралдаанай түб боложо, олон асуудалнуудые зүбшэхэ болобо. Энэ хүмнай ородоор хэлэбэл последний из могикан. Зохёохы абьяасынь улас дотороо холо ойгуур суурханхай уран зохёолшо Цыдып Цырендоржиевай «Алтан болзор» гэһэн ээлжээтэ романтай танилсалга хотын үндэһэтэнэй номой санда үнгэрбэ. Эдэ болон бусад һонинууд тухай тодорхойгоор. «Пионер-2» гэһэн түб хуралдаанай гол талмай боложо, олон ажаһуугшадай һонирхол татана. Энэ хэмжээ ябуулга тухай Намсалма Борбонова хөөрэхэнь. Буряад Уласта засагай газар, олзын хэрэг эрхилэгшэд ба зохёохы үйлэд бүрэндые нэгэдүүлһэн «Создано на Дальнем Востоке» гэһэн хуралдаан ажалаа эхилбэ. Эндэ холын хараата сессинүүд, хэрэг эрхилэлгын уулзалганууд ба элдэб түсэлнүүдтэй танилсалганууд үнгэрхэ. В первую очередь, обмен опытом, это привлечение дополнительных партнёров, это начало новых дел, поиск новых проектов. И у нас в республике создаётся возможность зарабатывать: кино, музыка, мода, производство сувенирной продукции, гастрономия, индустрия гостеприимства. Это всё то, что относится к креативным индустриям, это всё, что имеет перспективу развития у нас в республике. И сегодня вот этот форум даёт толчок для нас, для того, чтобы мы двигались быстрее, был больше эффект. Хуралдаанда олон тоото сэгнэн шэнжэгшэд, элдэб һалбаринуудһаа түлөөлэгшэд суглараа. Тэдэнэй тоодо Үбэр Байгалай хизаарһаа Оросой мэдээжэ уран дархан Жигжит Баясхаланов дархашадайнгаа һургуулиин оюутадтай хамта ерээ. Мандууд «Образование в креативных индустриях» гэһэн манай уулзалгада, хөөрэлгэдэ би ямар хүниие, ямар юумэндэ һургахамнай гээшэб гэжэ юумэндэ хабаадахаб. Тиихэдээ мандууд манай Академия креативных индустрий гэһэн Шэтын ЗАБГУ-да нээһэн һургуулиһаараа манай оюутануудые асаржа, 20-ёод хүүгэдые асараабди. Тиигээд энэ ехэ форум, энэ ехэ ухаатай, энэ креативный индустридэ ажал хэдэг хүнүүдые шагнахыень асаржа байнабди нааша. Личный опыт, можно сказать, насмотренность, может с кем-то познакомиться. Всё равно же довольно много людей, как бы профессионально занимающихся в этой сфере разной деятельностью, так что с ними познакомиться, узнать их опыт. Этот форум, наверное, самое лучшее, какое мероприятие могло быть связано с нашей учёбой. Үнэхөөрөөшье, энэ үдэрнүүд залуушуулда болон бүхы уран хүнүүдтэ ехэ удха шанартай. Зохёохы үйлэд бүринүүдэй улас хоорондын хуралдаан гурбан үдэр үргэлжэлхэ. Оросой хэмжээнэй ехэ хэмжээ ябуулга алдангүй ерэжэ харахыетнай уряалнабди. Намсалма Борбонова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Буряад хэлэнэйнгээ уутоо ангилжа, нюдэнэй сэсэг мэтэ дээжыень арад зондо дамжуулжа байдаг мэдээжэ уран зохёолшын удаадахи номынь нара хараба. Майн 20-до Улаан-Үдын үндэһэтэнэй номой санда Цыдып Цырендоржиевай «Алтанай болзор» гэһэн романтай танилсалгада буряад уран зохёолдо дуратайшуул, Хэжэнгын аймагай ажаһуугшад, ниитын ажал ябуулагшад олоор сугларба. Минии һанахада, энэ зохёолнай һүүлэй һүүлдэ эрхим зохёолнуудай тоодо орохо юм шал даа. Тиигээд сонин хэлэһэн байгаа, ородоор гараһан һайн байгаа гэжэ. Мүнөө үедэ буряадаар бэшэдэг, тем более роман бэшэдэг, повесть бэшэдэг зон үгы. Тус роман хадаа 20-дохи зуун жэлэй 20-ёод, 30-аад онуудаар Яруунын аймагай Заза болон Исингэ нютагуудта үнэн болоһон ушарнууд дээрэһээ мүндэлһэн байна. Зохёол соо гол геройн, хитад хунхузай, наһанайнь аян замаар тэрэ үеын сагта тусгаар ехэ алтанай түлөө ямар аймшагтай аласалдаан, хулгай боложо байһан, тиигэбэшье Ород гүрэндэ совет засаг тогтожо, эдэ дээрмэшэдэй харгы хаагдаһан тухай дэлгэрэнгыгээр харуулагдана. Энэ хүмнай ородоор хэлэбэл последний из могикан. Именно түрэл хэлэн дээрэ проза бэшэжэ байһан хүбүүдэмнай, ахатануудаймнай Хоца Намсараев, Дашарабдан Батожабай, Владимир Гомбожапович Митыповай юртэмсэнүүдые манай байһан, ажамидаржа байһан залуу һүрэг буряадуудтай холбоо болоог байһан хүн энэ юм гээшэ. «Алтанай болзор» романтай танилсалга мүнөө үеын буряад уран зохёолдо шухала үйлэ хэрэг болоо гэжэ тэмдэглэмээр. Цыдып Цырендоржиев шэнэ номоо гаргажа, соёлой уг баялиг, түрэл хэлэнэйнгээ онсо өөрсэ ёһо заншал, баялиг сахин хамгаалха хэрэгтэ ехэ хубитаяа оруулба. Даша Шархунаев, Нимар Аднаев, Буряад ТВ. Ород драмын театрта Майдар Дамбаевай хүтэлбэри доро «Ари гүс» гэһэн камерна хор түрүүшынгээ тоглолто олоной һонорто дурадхаба. Арадай уран бэлигэй түбэй дэргэдэхи «Ари гүс» гэһэн камерна хор шэнэлэгдэһэн бүридэлөөрөө Ород драмын театрай тайзан дээрэ гоё гэгшын тоглолто дэлгэбэ. Энэнь хадаа бүлэгээ зохёохы хаһа түгэсхэһэн хэмжээ ябуулга болоно. Тиин энэ үдэшэ баяр баясхалантай харагшадые залаар дүүрэн суглуулаа. Зохёохы бүлэгые бэлигтэй залуу хормейстер Майдар Дамбаев хүтэлбэрилжэ, хорто шэнэ амисхал оруулаа гээд тэмдэглэлтэй. Коллективэй онсо шэнжэнь гэхэдэ, эндэ элдэб наһанай ба элдэб мэргэжэлэй зон сугларанхай. Опера болон баледэй театрай, Арадай уран бэлигэй түбэй ажалшад, Урлалай колледжын мүн соёлой дээдэ һургуулиин оюутад хорто дуулана. Теэд тэдэниие бултыень хорой урлалда дурлалга нэгэдүүлнэ. Жэшээлхэдэ, Буряад ТВ телесубагай найруулагша Чингис Гергенов шэнэлэгдэһэн сагһаа хойшо хорто ехэ дуратайгаар ябадаг. Мүнөөдэрмнай түрүүшын тоглолто болоо, манай сольно тоглолто. Хоёрдохи жэлээ энэ хормнай һөөргөө суглараад байна. Бидэ шэнэ состав, тиигээд гоёхон тоглолто болоо. Түрүүшын отделенимнай юун, русско-народно, хари гүрэнэй дуунууд байгаа, хоёрдохи отделенимнай Анатолий Андреевэй дуунууд байгаа. Ехэ гоё тоглолто болоо. Шэнэ багша ерэжэ, Майдар Баирович олон мандуудые дуулаха дуратай зонуудые суглуулжа, нэгэ бүлгэм болгожо, 58 хүн ябажа байна гээшэбди. «Ари гүс» гэһэн арадай энэ хор 1972 ондо байгуулагдаһан түүхэтэй. Элдэб сагуудта хорые Россиин соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэд Маргарита Хрущёва болон Вера Мантатова гэгшэд амжалтатай толгойлоо. Зүгөөр 2025 ондо шэнэ хүтэлбэрилэгшэн ерэхэдэ, коллектив хүсэд шэнэлэгдэжэ, шэнэ янзаар зэдэлбэ. Даша Шархунаев, Байгалма Тудупова, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Сэрэгэй тусхай ябуулгада хабаадагша, Эрэлхэг Зоригой түлөө орденоор шагнагдаһан Сергей Очировой дурасхаалда зорюулагдаһан һургуулиин хүүгэдэй хоорондо хүл бүмбэгөөр мүрысөөн гурбадахи жэлээ үнгэрбэ. Эсэгэ ороноо хамгаалагша Сергей Очиров Ага тосхоной хоёрдохи дунда һургуулида эхин шатын ангида һураһан. Эндээ тэнжэжэ, олон нүхэдтэй байһан. Түрэлхидэньшье тоонтодоо ажаһууна. Сергей хүбүүн сэрэгэй албанда татагдажа, 2022 оной февраль һарада сэрэгэй тусхай ябуулгада Эсэгэ ороноо хамгаалха зорилгонуудые дүүргэхын тула түрүүшүүлэй тоодо ошоо һэн. Теэд сэрэгшын баатарай үхэлөөр унаа. Оросой Холбоото Уласай Юрэнхылэгшын зарлигаар Сергей Очиров Эрэлхэг Зоригой орденоор шагнагдаа. Баатар хүбүүнэй нэрыень мүнхэлхэ гэһэн үүсхэлыень түрэл һургуулинайнь багшанар дэмжэн абажа, эхин шатын һургуулиин хүүгэдэй хоорондо хүл бүмбэгөөр мүрысөө жэл бүри эмхидхэгдэдэг болоо. Сегодня мы проводим в нашей школе третий турнир по мини-футболу, посвящённый памяти героя СВО. Нээлгын баяр ёһололдо мүрысөөндэ хабаадагшад, багшанар, хүндэтэ айлшад, геройн түрэлхид болон дүтын хүнүүд суглараа. Сергей Очировой дурасхаалда зорюулжа, тусхай шангуудаар багашуулые урмашуулба. Мүрысөөнэй илагшадта тамирай форма бэлэглээ. Спортсмен, футбол наадаха, хоккей наадаха, бүхы юумэндэл хабаададаг. Баяргүйхэн гэлсээ юм. Хүбүүн хүндэ тиихэдэ манда юундэ, минии племянник болохо. Нүхэрэймни дүү хүбүүнэй хүбүүниинь. Тиигээд абань баһа хүбүүгээ алдаад, тэсэжэ ядаад, баһа СВО шэнги. Тиигээд баһа тэндэ наһа бараа. Тиигээд лэ иимэ семьяда гашуудал болоһон. Тиигээд лэ мандаа энээниие мартахагүй гэжэ лэ иимэ юумэ хэжэ байнабди даа, булта хамтараад. Мүрысөөнэй дүнгүүдээр дүрбэдэхи «Г» ангиин тамиршад түрүү һуури эзэлбэ. Хоёрдохи һуури дүрбэдэхи «А» ангиинхид, гурбадахи һууриин шан дүрбэдэхи «В»-н һурагшадта барюулагдаа. Арюна Цырендашиева, Сэржуни Доржаева, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Буряад ТВ субагай дэлгэсэдэ дахин уулзатараа баяртай.